Ja, servus beieinander. Ich hab Tontest gemacht und hab festgestellt, wir lassen die Gesamtlautstärke auf 10. Ich hoff, es ist jetzt viel besser als bei den ersten Aufnahmen. Ja, ich hab's extra eigentlich getestet gehabt, aber es war für das Spiel dann leider zu leise. Ja, schauen wir mal. Und warum mein VTuber generell spackt, wenn ich aufnemm, weiß ich net. Weil bei den Testaufnahmen bewegt's die Goschen, aber net, wenn ich richtig ein Let's Play mach. Weil's halt so is. Schauen wir mal. Ich hoff, also bis jetzt schaut's gut aus. Ich hoff, es bleibt so. Jetzt tun wir mal das Spiel laden. Wir sind in Derceto. Wir haben grad vorher schon wieder einen Schocker gehabt, weil wir kurz in die andere Dimension rumgeswitcht sind. Aber jetzt sind wir wieder im normalen Ding mit den grässlichen Figuren. Worauf ich richtig Bock hab, da fehlt uns nur ein Breckerl, haben wir festgestellt. Ja. Jetzt weiß ich aber auch net, was wir vorgehabt haben. Wir brauchen auf alle Fälle viele, viele Schlüssel. Ja. Ah ja, was ich auch noch verzählen wollt, was echt saugeil ist: Alone in the Dark hat eine richtig coole Promo-Aktion gehabt, so damit sie Werbung für sie machen. Und zwar haben die YouTuber zu zweit alleweil in so ein Haus gesteckt, was dann im Endeffekt auch aufgebaut war wie das Spiel. Also so, ich find, das ist Escape Room-artig. Du musst ja da doch ein bissel Rätsel lösen, Zeich finden, et cetera pp. Und das haben die ja mit so einem Haus im Endeffekt gemacht. Und das war so cool. Also, wen ich gesehen hab, war Gnu mit Sterzik und Kapuzenwurm mit Creepypasta Punch. Also mega cool. Also ich lieb diese YouTuber. Und es war super cool, das anzuschauen. Und die haben auch teilweise, die haben denen den Rücken zugewandt oder sind kurz in einen anderen Raum und die haben hinter denen umbaut. Das war richtig cool. Also da hat sich das Haus auch teilweise komplett verändert. Da war auf einmal eine Wand, wo vorher keine war, oder so Shit. Also die haben sich ja richtig cool Mühe gegeben. Also das war, glaub ich, die beste Werbung, wo ich je gesehen hab. Und ja, deswegen hat's mich noch schärfer auf das Spiel gemacht, muss ich ehrlich sagen. Also bei mir hat die Werbung sehr gut funktioniert. Jetzt müssen wir aber mal schauen, wo wir überhaupt sind. Überholte Gegenstände wurden ins Archiv verschoben. Aha. Aha, Archiv öffnen. Familienbibel, brauchen wir nimmer anscheinend. Sabotage. Die Picayune Post. Talisman. Bauplan. Ja, mir wird schon passen. Auf jeden Fall haben wir da noch einen Haufen Shit, der aktuell ist anscheinend. Oh, und in den letzten Sachen, was mir auch noch aufgefallen ist, und ich hab mir irgend gewusst, ich kenn diesen Namen, die Dauphin Street, die kommt hier auch vor und die kommt auch in meiner Lieblings-Krimi-Thriller-Reihe vor, weil da tatsächlich der Familiensitz des Hauptprotagonisten ist. Ich denk so, ich kenn die scheiß Straß, ich weiß bloß net, woher. Aber ja, mir ist dann wieder eingefallen. Auf einmal wurde Emily von Jeremys trostloser Traumwelt verschlungen und ertrank in ihrer Angst und Finsternis, nur um einen Moment später wieder ausgespien zu werden. Was war geschehen? Und warum? Oder hatte jemand anderes es so gefügt? Okay. Aber gut, dass wir die Questziele jetzt gefunden haben. Ich laber mich hier um Kopf und Kragen sonst. Schauen wir mal. Suche nach Dercetos Heights Castle, der im Kollektaneenbuch, ja, was weiß ich, in dem Bichl halt erwähnt wird. Untersuche den Brunnen im Küchengarten. Repariere die Zielscheibe an der astronomischen Uhr. Genau, das sind unsere Sachen, wo wir jetzt zum Machen haben. Jetzt müssen wir mal nochmal zur Karte. Die Bibliothek, da haben wir auch noch nicht abgegrast. Kleiner Salon. Genau, da können wir nicht eine, haben wir festgestellt. Da können wir auch nicht eine. Auch nicht eine. Die Dienertreppe war nix, haben wir festgestellt. Lottis Zimmer hammer aa noch net ganz durchgewurzelt. Naja, mir schauen jetzt do emol nei. Do hammer jetzt do emol. Stimmt, in Lottis Zimmer war die Kiste, die kenne mer uns erscht emol sparen, weil mir do aa keen Schlüssel ham, weil mir brauchen 50 Schlüssel. Aber in der Bibliothek schauen mer nochmol e bissel nei do. Do schauen mer uns nochmol e bissel um. Ja, sie is aa noch do. Das Flapper Girl. Ich hätt gern das Zeich, was do hinten steht, aber gut. Wollen wir nochmal quatschen? Lesen Sie da was Gutes? Ein Licht in der Ferne von Lord Boleskine ist tatsächlich nicht schlecht. Okay. Also es war jetzt aa net ergiebig. Do glaab ich, kenne mer net nei, hammer festgestellt, oder? Doch? Ah, mir kenne doch nei. Gut. Ja, nix, schnapp dir die Wumme. War ich do schon herin? Ja, scheiße, sieht mer jetzt nimmer, aber das war grad grau, gell? Do war mer noch net herin. Mir müssen alles abgrasen. Alles abgrasen. Schäbern do alleweil so unartikuliert umenanner. Kruzifix, du! Ah, was ist denn falsch mit diesem Scheißspiel? Ah! Ah, geh, leck mich fett am Arsch. Schlüsselgegenstand, Bolzenschneider, wunderschön. Kann mer emol zur Not über drüben ziehen. Leck mich doch. Ah. Ja, Bolzenschneider, wunderschön. Ah, fick dich doch. Na. Light Horror Game. Am Arsch. So. Ich weiß aa net, warum ich Vertrauensprobleme mit Spiele hab. Keine Ahnung. Ah. Ich verstehe nicht, was hier passiert. Ja, ich aa net. Jetzt hammer schon zwo. Fuck. Langt mer schon wieder. Bin net emol 5 Minuten, glaab ich, do herin in dem Spiel. Na, doch e bissel länger wie 5 Minuten. Aber keine 10 Minuten. Und möcht schon wieder sterben. Ohne Schmarrn. Boah, was ist denn das? Ja. Warum kann ich das aufmachen, wenn nix drin ist? Ah. Geh, leck mich doch am Arsch. Ah. Mein Ideenbrunnen. Muss ich do umenanner krautern? Muss ich das anschauen? Das sind. Ja. Das sind Symbole. Man nannte es auch Kompass. Das gibt Sinn. Also Süden, Norden. Stimmt aber net, oder? Osten ist doch eigentlich dann da drüben. Und Westen ist doch dann da drüben. Hätt jetzt ich gemeint. Vom Süden aus gesehen. Ja. Eigentlich. Das stimmt do net. Das, na. Das ist verkehrt. Kann man das irgendwie tauschen? Ja, das macht mir jetzt e bissel. Ah. Na, wenn ich jetzt vom Süden ausgeh, dann ist doch rechts Osten und links Westen. Bin doch net bleed jetzt. Na? So, jetzt haben wir das schon rausgefunden. Ja, super. Und dann? Oh, ich krieg jetzt schon Paranoia, wenn ich die Dier anlang. Oh, geh weg. Ach so, okay. Was schleichen Sie denn hier rum? Sie haben mich fast zu Tode erschreckt. Tut mir leid. Ich wollte Ihr Ritual nicht stören. Ich hätte nicht gedacht, dass hier Voodoo praktiziert wird. Dem Doktor mag es nur um Wissenschaft gehen, aber ich weiß, dass diese Wurzeln Macht haben. Wissen Sie, was hier los ist? Ich glaube fast, Derceto ist verflucht. Bei diesem Spiel gibt es mehrere Spieler. Derceto ist nicht verflucht oder gesegnet. Es ist ein Schlachtfeld. Und es wäre alles wesentlich besser, wenn Sie Ihren Onkel hier rausholen. Am besten schnell. Das versuche ich doch. Wenn's mer sagst, wo mein Onkel is, nimm ich ihn mit. Das tue ich wirklich. Nun, entschuldigen Sie, ich muss nach meinem Gumbo sehen. Oh, Gumbo will ich unbedingt mal essen. Gumbo und Jambalaya unbedingt mal essen. Hab auch schon Rezepte rausgesucht, also ich glaub, wenn ich Urlaub hab, werd ich's mal kochen. Tatsächlich. Also. Das hast du aber net gescheit eingeräumt, gute Frau. Mumifizierte Katze. Mizi! Das is aber net die Fassel-Mizi, oder? Oh. Ah, na. Fassel-Mizi, nein! Was ist das? Ja, da waren wir auch schon mal, gell? Bolzenschneider. Oh. Mehr haben wir net. Ein weiteres Stück der zerbrochenen Scheibe. Das haben wir schon gesehen gehabt, ja. Aber wir können uns leider da jetzt net obibugeln. Ich mein, ich versteh's. Ich hätt auch ein bissel Vertrauensprobleme. Ja. Weiß ich halt jetzt auch net, gell? Und jetzt weiß ich net, was das bei die Ziele da geschrieben gehabt hat. Die Haushälterin hat etwas im Blumenbeet unter einem der Fenster von Dr. Gray vergraben. Sie hat dabei in einer kreolischen Sprache gesungen und ein ungewöhnliches, verfälschtes Voodoo-Ritual durchgeführt. Das ist sicher kein ungewöhnlicher Anblick im französischen Viertel, aber noch nie hat Voodoo auf Emily so verbittert gewirkt. Verbittertes Voodoo, was ist, ja, das hat doch net verbittert gewirkt, das war ein wenig creepy, ja, aber ich glaub, Voodoo ist generell creepy. Also von dem her, da sind noch ein paar Karten, können wir uns Karten legen, dass wir abkratzen. Also es ist super. Ja, weiß ich jetzt auch net. Aber es ist schon mal gut zu wissen, dass wir jetzt generell einen Bolzenschneider haben. Was haben wir da? Wir haben doch da unten auch schon drin gewesen, oder? Ja. Warum kann ich jetzt da unten nimmer eini? Mag mich nimmer, oder was? Nun gut. Gehen wir halt wieder. Oder kann man da noch uffi? Bringt uns das ebbs? Nein, eigentlich net, gell? Eigentlich net. Und da haben wir auch net rein können, gell? Ja. Und gehen wir wieder. Gehen wir wieder. Da liegt ebbs. Bolzenschneider. Ja. Haben wir net schon irgendwo so Klemmdings gesehen? War das dieselbe Dier? Nein. War net dieselbe Dier. Okay, ja, jetzt ist die Tussi weg, okay. Ja. Bin ja echt gespannt, wenn wir mal eins komplett haben von den Dingen, was wir dann so freischalten, gell? Ja, ja, schäber du nur vor die hie, du Scheißtier. Oh Gott. Ich hab ma eigentlich denkt so, ja, da so in derer Welt is eigentlich alles easy. Hammer jetzt gelernt, dass da eigentlich kane Monster rumrennen. Aber dieser Switch in die andere Dimension, die macht mich fertig. Die macht mich einfach fertig. Ah, ja genau, das is der Lotti ihr Zimmer. Das hammer aa schon rausgefunden. Warum kann ma jetzt da auf einmal was nehmen? Achso, das is so, ja. Okay, okay. Kannt ma nobereinander steuern. Empfangsraum. Ah ja, da kann ma Stockwerk ändern. Küchengarten. Kesselraum. Ja, die Frag is, wie kommen jetzt da hin? Obi zo, einfach obi geh. Okay. Oh Gott. Ich will da eigentlich net obi geh, aber okay. Wird uns schon nix anderes übrig bleiben. Was ist das für ein Fleck? Ist das eine Art Fäulnis? Welcher Fleck? Schnauze, du Scheißtier! Scheibenteile. Wissen Sie, Mr. Waits, ich habe ein Stück von der Scheibe gesehen, die Lisa kaputt gemacht hat. Ich glaube, sie hat die Teile versteckt, aber sie ist darin nicht besonders gut. Sie hat dieses Stück einfach in den kleinen Raum mit den Werkzeugen hinter den Boiler gesteckt. Ich habe es dort gelassen. Ich wollte sie nicht beschämen, indem ich es mitnehme, wenn sie es sieht. Stattdessen sind wir nach oben gegangen und haben Backgammon gespielt. Ich habe sie gewinnen lassen, weil sie so traurig ist. Das Stück sah aus wie jenes, das in Cassandras Zimmer ausgestellt wird. Von dem wissen Sie ja sicher schon, oder? Oder sind Ihre Augen wirklich so schlecht? Ich hoffe, Sie fühlen sich wegen Ihrer Brille nicht schlecht. Sie sehen damit nur dann dumm aus, wenn Sie die Augen zusammenkneifen. Wenn Sie vielleicht mehr Augen hätten, würden Sie solche Sachen wahrnehmen. Ihr Lieblingsgast, Grace. Charmantes Kind, charmant. Ja, genau, das ist eine weitere der Scheiben für den Talisman. Sie ist ebenfalls zerbrochen und es fehlen Teile. Ah, ja, stimmt, hier is es ja wieder super schön. Da mal hinter dem Boiler in den Zwischenraum, na. Ich moan schon da hinten, gell. Brauch a Ventil. Ratzen. Ich brauche den Schlüssel. Oh, ich bin heut voll raus, gell. Gut, mir müssen jetzt mal schauen. Da. Jetzt kann ich da auf einmal wieder mal rein. Macht mich fertig. Gehn mer mal da nochmal uffi. Was war da nochmal? Ja, stimmt, da hammer das gesehen, gell, dass da was klemmt. Ja, ja. Und da Private Room, da brauchen mer wieder en Schlüssel, genau. Mir müssen nochmal alles durchgehen, was mer haben. Also, meine Ziele. Ermittlung. Ich habe ihren Kasten im Kesselraum gesehen. Ich habe Ihren Zettel im Kesselraum gesehen. Sie sollten wissen, dass Mr. Chance nicht wiederkommen wird. Ich selbst habe dort drin auch nichts verloren, aber Sie können ein Ventil aus dem Weinkeller nehmen und damit probieren, ob Sie den Dampfaustritt beenden können. Seien Sie vorsichtig. Ja, am Weinkeller waren wir grad. Da haben wir keinen Schlüssel. Perosis Tagebuch, zerbrochene Scheiben. Paul, du hattest recht, was die Platten auf dem Boilerkessel und der Uhr angeht. Sie wurden absichtlich zerstört und ich habe einen Verdacht, wer dahinter steckt. Das hat mit Jeremys Episoden zu tun und damit, dass er nachts scheinbar verschwindet. Es ist jetzt wirklich wichtig, dass du die Augen nach den fehlenden Stücken offen hältst. Ich will sehen, ob ich die Platten reparieren kann. Lass es mich wissen, wenn du welche findest. Lottie. Sag Lottie, dass sie sich den Brunnen im Küchengarten mal ansehen soll. Ja, den Brunnen haben wir uns eigentlich grad angesehen. Jetzt ist halt die Frage, ach, was haben wir übersehen? Brunnen im Küchengarten, Brunnen im Küchengarten. Mal wieder zurück zur Veranda. Oder wo war der Küchengarten? Oder es war doch der Brunnen im Küchengarten. Nee, das war der Wintergarten. Aber wo ist der Küchengarten? Hä? Küchengarten. Aha. Aha. Ah, ja, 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 ja. Genau. Spring mal da obi. Kannst du da net obi springen? Wir wollen da hin. Wie bin ich jetzt da nochmal hingekommen? Über die Bibliothek, genau, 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 genau. Ja, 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 ja. Bolzenschneider. Ja, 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 ja. Aber ich will erst die Leiter. Weil die stell ich jetzt da hin. Haha. Gut. Das ist gut. Bolzenschneider. Es hat geklappt. Mehr Schlauch, mehr gut. So. Ah, was ist das? Jetzt können wir weiter. Jawohl. Aha. Jetzt ist es lang genug. Jawohl, ja. Jetzt kriegen wir's raus. Hallo? Kann ich da jetzt irgendwie obi oder so? Oder was kann ich jetzt da tun? Ah, wahrscheinlich muss ich das Ding fluten, oder? Mal nochlaufen da. Mal nochlaufen. Da, ah. Das Gruselmiezi lebt noch. Ja, ist schon recht. Irgendwas hat gescheppert, das ist mir aber wurscht. Schau mich net so bös an. Oh. Na bitte. Der ganze Aufriss, weil's net obilangen magst. Mann, Mann, Mann. Dunkle Verbrennungsspuren, so. Ah. So, jetzt kann ich da gleich auflaufen. Jetzt ist die Frage, ich muss dann links. Glaube ich, genau. Und dann zur Uhr. Und dann haben wir das an der Uhr komplett. Und dann wird's mich furchtbar reißen. Oh ja. Wahrscheinlich jetzt wird's unterm Laufen gleich furchtbar reißen. Oh, fuck. Ich mag das net. Ist euch bewusst, dass hinter der Uhr wahrscheinlich grad Vollgas grabbelt? Ich glaube, das habe ich schon mal wo gesehen. Ach so, das is in der Mitt. Okay. Z und X. Irgendwas dazu stand im Kollektanenbuch. Ja, ja, ich arbeite dran, Frau. So? Na, net ganz, gell? Die Eckern do stimmen noch net. Gut, des do. Hab ich erwähnt, dass mer Uhrenticken furchtbar auf de Keks geht? Aa net, gell? Bin richtig schlecht. Ja, do passt ja gar nix. Des passt ja alles net zamm do. Weiß ich net. Also die Eckern passen alle irgendwie net. Ah, do is nur e Futzel, schau hie. Do is nur e Futzel. So? Na, net. Mei, ich weiß net, Kinder. Also ich dät jetzt mal behaupten, dass des do schon stimmt. Und dann muss ich aber schauen, net dass do irgendwas. Passt aa net so richtig. Was will es von mir? Ich siech do aa nirgendwo e Futzel, wo noch fallen dät. Aber ich glaub, des gheert do uffa. Des Ticken macht mir ja gar net fertig oder so, gell? Also ich dät sagen, der Bereich da stimmt. Obwohl, der Bereich kann da net stimmen. Aber ich kann das in der Mitte, wie man sieht, net auswählen. Das heißt, das Mittelteil stimmt auf alle Fälle. Ja gut, das hier stimmt auch. Dann muss das hier auch stimmen. Also die hier stimmen. Aber die drei, ja, da muss das auch stimmen, weil wo will ich denn sonst hin da? Ja, dann müssen wir halt die zwei nochmal tauschen da. Ha? Auch net. Ja, weiß ich net. Alter. Bin zu doof dafür, es tut mir leid. Jetzt muss ich bloß schauen. Oder wie die Art mit ihren astronomischen Motiven nicht mit Hasen beim Schlafen. So. Na. Wo sind jetzt? Oh, ich weiß net. Aber das. Jetzt Moment. Ach ja. Ich steh grad voll auf dem Schlauch und ich sieh net, wie's richtig gehört. Ich mal das jetzt mal kurz ab. Also, wir haben da den Boppel, den mal ich jetzt mal hie. Dann haben wir da so ein Dreieck, so ein kleiner, Viereck eigentlich, weil so richtig Dreieck is net, aber fast. Dann zackelt das so ab ein wenig und das geht so gradaus runner und biegt ein wenig ab. Ich versteh bloß net, wo das eine Futzel dann hiegehört. Und das gehört mehr so gradaus geschlängelt. Und das geht eher so von dem A weg. Okay, mal gucken. Ja. Aha, so schaut's besser aus. Und dann gehört das da rüber. Und das. Wir haben net genau hingeschaut gehabt, nämlich. Und das gehört da rüber, oder net? Net ganz. Why you hate me? Das Mann is auf keinen Fall, na. So. Also. Das stimmt. Ja, geht doch. Ist sie kaputt? Die Uhr ist einfach stehen geblieben. Du mal den Talisman do nei. Jawohl. Ja. Ah, nächstes Rätsel. Okay. Komisches Buch. Da. Okay, okay, okay. Talisman, Plates, Sockets. Oh Gott. 3, 5, 8. Ja. Muss direkt mitschreiben, hey. Mei Schreibtischunterlage, die is jetzt Gold wert. Also das hier is so die 8 in dem Kreis drin. Dann kommt bei dem anderen Halbmond kommt dann hier so die 5 und nee. Kann euch ja jetzt leider net das zeigen, was ich da so hischreibselt, aber trust me. So. Well, trust me, bro. So. So ungefähr war er da. Okay, dann muss da die 8. Die muss so, so, so. Ja, kannt hikommen, weiß ich net. Ach so. Da sieht man's ja rechts. Aha. Na ja, dann hoff ich mal, dass das so passt. Die 5 stimmt dann. Und außen müsste dann die 3. Nee. Stimmt dann net. Okay. Wir probieren's mal jetzt mit der Position. So. Okay. Ja, ich glaub, das kommt hin. Dann das nächste. So. Oh, fuck. Ah, okay, jetzt sieh ich's. Jetzt sieh ich ebbs. Das is mir noch gar net aufgefallen. Das sind Pfeile, meine Guten. Ja, dann war's ja die 4. Wo is denn die 5? Nee, die 3 brauch ich. Ich brauch die 3. Da is die 3. Hä? Ich muss, uppala. Okay. Ah, ich bin so richtig schlecht in sowas. So richtig schlecht. So, ich muss das jetzt abfotografieren, so schaut's aus. Echt so doof bin, das zu malen hier. So, okay. Probieren wir's nochmal. Ich hoffe, ich hab das richtig abfotografiert, aber normalerweise ja. Okay. Genau, und laut dem Ding. Also wir müssen es jetzt erstmal so. Nee, so. Warte mal, nochmal zurück. So. So is eh okay. Das ist die 6 unten. Ja. Das passt. Dann ist die 5, die ist. nicht drauf, weil's, hä? Ja, die 5. Ja, die 5 ist ein bisschen links von der 6. Versteh's nicht. Ich check's nicht. Und die 8 ist da rechts. Ja, das stimmt doch. Ich versteh's nicht. Hä? Wie? Was? Scheibetausch? Ach so. Ja. 3, 5, 8. Probieren wir's so nochmal. 3, 5, 8. Es rührt sich nix. 8, 3, 5? 8, 5, 3 vielleicht? Nö. Und einfach nur so die Pfeile. Das wär doch jetzt aa zu einfach. Ich versteh et nicht. Ja, weiß ich net. Ich kapier's net. Aha, Moment. Wär auch ein schönes Ding gewesen. Ich versteh's nicht. Versteh das Rätsel net. Hallo? Ah. Kriegt der VTuber gleich en Spacken. Shit. Eins, zwei, drei, vier. Jetzt ist alles 5. Ist auch falsch. Was war denn die andere Kombination, die wir da gehabt haben? Wir hatten doch im letzten Ding ja auch irgendeine Zahlenkombo. Da, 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 da. Ich versteh halt aa net, was das da heißen soll. Diese Kretzerl da. Vor allem, das geht so gar net auf gscheit. Ich versteh's echt, ehrlich gesagt, null. Talisman Plates and Sockets. Ja, ich versteh et nicht. Mal nochmal das Foto zu Rate ziehen. Ah, shit, ich muss mein Handy anstecken. Moment. Ja. Sorry, wegen dem Gebimmel. So, jetzt nochmal. Alter. Die 3 soll angeblich hier so hin. Dann soll die 5, is eh die 5, so hin. Und die 8 soll so hin. Aber wir müssen das Ganze noch ein bisschen drehen. So. Also wir brauchen die 8. Nee, doch. Ja, ich versteh aber aa net, ich versteh net, was er da einkreist. Die Zeichnung, die schaut so aus, so ungefähr. So. Aber dann is ma halt auf der 7. Und net auf der 8. Nee, auf der 3, mein ich. Auf der 3 wär's so. Oh. Hat er das seitenverkehrt gemacht? Oh, wehe. Muss die 5 hierher und da. Nee. Da müsste die 8 so hin. Hä? Ich rall's net. Ich weiß ja net, was ich falsch mach. Oh Mann. Oh Mann. Wie blöd kann man sein? Ja. Wenn er halt die Mulden eizeichnet hätt, wär's kein Problem, aber mir sind halt einfach, ja, keine genauen Zeichner. Hä? Es gibt da gar keinen Sinn. Es gibt keinen Sinn. Es gibt keinen Sinn. Es gibt keinen Sinn. Ich check's net. Jetzt probieren wir nochmal was anderes. Na, das bringt's aa net. Hä? Die 6. So. Ist die 6 unten? Jetzt? Hä? Okay. Es zeigt mir etwas. Das ist nur der Flur von Jeremys Zimmer, oder? Ja. Okay. Manchmal muss ma ein bissel Dusel haben aa. Also, ich wollt jetzt eigentlich da noch die Mittelscheibe rumfriemeln. Aber okay, nimm ich. Ja. Zweit Karte, Flur von Jeremys Zimmer. Wo ist denn Jeremy? Ja, genau, da muss ich jetzt, oh Gott, wahrscheinlich switchen wir gleich wieder. Ah, mir switchen, mir switchen, das wird so ekelhaft. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Nee, ah, okay. Ja, was willst jetzt da damit? Hä? Ach so, ja, da san mir schon vorher. Jeremys Zimmer. Wieder vollkommen normal. Ja, san mir alle froh drum. Ja, da brauchen mir en Schlüssel, hab ich verstanden. Gut. Aber was will ich jetzt in seinem... Ja gut, im Flur hat's geheißen, gell? Da wär mir... Hä? Das is aber vorher net da gelegen. Emily ist hier, ja. Emily ist da. Okay, du gruseliges Kind. Ich find das Kind eigentlich doch nimmer cool. Emily ist da! Ah, so klingen Serienkiller, die einen umbringen wollen. Ja, is schon recht, is schon recht. Ich schwör's dir. Ich hab's geschafft. Ich habe einen Zugang zu einem weiteren Traum geöffnet. Wunderbar, gfreit mich. Ah. Ja, Kinder, Cliffhanger. Kann ich wieder net. Ja, danke. Wisst ihr was? Leckt's mir am Arsch mit eiere Cliffhanger. Mir brauchen keine Cliffhanger. Was is das? Was will das? Was tut das? Kann ich da obikrageln? Will ich da obikrageln? Eigentlich net. Ja, Leit, ich muss jetzt kurz was trinken. So viel Zeit muss sein. So viel Zeit muss sein. Ah. Kann ich da rein? Nein. Nein, da liegt der Sessel. Okay. Okay, okay, okay. Ich häng fest. Ah, so. Ah. Das war jetzt sehr geschmeidig. Könnt im Original sei. Okay, da schaut's mir nach Bolzenschneider-Action an. Oh, es hupft doch gleich wieder irgend so ein Arschloch außer. Mai 1923, Montag. Alles gut, bereit für die Lieferung. Wartung, Ölpumpe muss gewartet werden. Wenn damit herumgespielt wird, wird viel verschüttet, wenn keine sachgemäßen Vorbereitungen getroffen werden. Dienstag. Lieferung verzögert, aber abgeliefert. Wartung, Wartungsbrücke so gut wie kaputt. Mittwoch. Schürfer haben widerwillig zugestimmt, Mr. Hartwood den Grabhügel zu zeigen. Das ist ein Maler, der in der Zeitung über unsere Entdeckung gelesen hat. Er will morgen wiederkommen und einen Weg ins Innere finden. Donnerstag. Mr. Hartwoods Arbeiten dauern länger an. Arbeiter scheinen nervös wegen seiner Anwesenheit. Hartwood hat versprochen, nicht zum Lager zurückzukehren. Stattdessen hat er das Angebot von Kapitän L'Officier angenommen. Er will ihn morgen mit auf sein Boot zu der Anlage bringen. Hoffentlich hat die Sache damit ein Ende und die Arbeit kann weitergehen. Wartung, die Brücke zwischen dem Ölturm und dem Sumpfland ist eingestürzt. Vermutlich Sabotage. Sabotage. Es ist der Teufel, dem wir nun folgen. Ja, wunderbar. Schauen wir mal. Oh Gott, wenn's schon wieder Pistolenkugeln gibt, Thomas, wird's gleich wieder rund gehen. Oh Gott. Ich brauche den Schlüssel. Was is des? Nashornhoorn vielleicht, ha? Weil es ja is eine ziemlich arschige Nummer, Nashornhoorn zu haben. Muss ich sagen. Oh, da kommt doch jetzt bestimmt gleich wieder so Pflanzensepp außer. Ja, da kann ich schon das Zeich werfen. Oh, da kommt irgendwo noch außergesteuert. Ah ja. Was war das jetzt für ein Schlaganfall? Du sollst hupfen. Ja, gut. Okay. Ich weiß, da is ein Symbol, das blockiert ist. Abgeschlossen. Aber man muss das schon testen. Geh leck, ich will da net hie. Oh, können wir wieder in das Anwesen zurück, oder? Scheiße hier. Ja, natürlich ist es dunkel wie im Affenarsch. Es ist ja. Meine Nerven. Wie voll Pistolenkugeln? Bist du. Kann net voll sei. Bist du bescheuert? Nur mehr Pistolenkugeln. Ja, mir können da. Ah, ein Schlüssel. Anlegesteg-Schlüssel. Den brauchen wir. Den brauchen wir. Und jetzt kommen die ganzen Arschlöcher außer. Ich weiß doch, wie's is. Ich weiß doch, wie's is. Ja, ja, ja. Oh Gott. Wir dann das jetzt aber genießen da. Oder konsumieren oder wie immer das geheißen hat. Was haben wir da noch? Da noch Schönes. Nix. Klamotten. Oh, weiß ich schon mal, wo ich ein neues Unterhosel find, weil das andere wird gleich voll werden. Oh. Schon recht. Es fehlt noch etwas. Ja, wahrscheinlich eine Kurbel. So, Backtracking. Aha. Aha. Fühlt sich einer angesprochen? Nein. Da liegt doch net umsonst so ein Schund rum. Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ich will speichern. Und ich darf net. Doch, ich darf. Da der jetzt genau führen. Aber dann is ja der Adrenalinschub, den ich grad hab, total für den Arsch. Also, da müssen wir jetzt durch. Da müssen wir jetzt durch. Oh Gott. Leidl. Doch kein Bolzenschneider-Action. Ja, gut. Ich renn jetzt. Kennt's mich kreuzweis. Na, hört's mir halt alle. So. Oh. Ich mag das net. Ich mag das net. Hab ich erwähnt, dass ich das net mag? Oh, da wird jetzt doch gleich wieder so ein Arschhupfer. Ich mag die net, ich mag mich net. Ah, geh leck. Ja, da is er doch schon. Oh Gott, na, geh, bleib bloß da hint. Oh, der wird das. Oh, das san noch mehr. Oh, das will ich net. Oh, das san en Haufe. Oh Gott. Na, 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 na. Kann ich eam? Oh, der kimmt. Na, kimmt der näher? Was tut der da? Oh Gott. Na, na, na. Na, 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 na. Brückenhebel, ja, das is gut. Ah, na bitte. Ja, was tut da so ekelhaft? Oh, krüppelt's woanders lang, ey. Na. E Rohr. Oh, ich kann aa mit em Nahkampf e paar brenne, ja. Und irgendwas tut da ganz fürchterlich. Hört ma das? Wie das tut? Oh, das is unten. Naja. Wir sin gleich beim Haxbacka, du. Ja, da is, da is. Ah, Moment, nicht. Oh Gott. Ja, hau halt drauf. Halte F gedrückt. Was zum Geier war das? Ja, geh fix, Mari. Jetzt kimmt das Klump aa noch aus em Boden. Mei. Abgeschlossen. Muss ich jetzt da wirklich rundrum renne? Bloß weil sie meinen da. Oh. Ma krüppelt da net uberenand. Es hat geklappt. Yay! Jetzt gedacht, schnell um da. Bah! Du Fotze! Ich zieh dir, dass nimmer lustig is. Oh Gott. Ja, wieso kann ich da bloß a Rohr nemme? Gänge die kaputt oder was? Weiß ich net. Ach, mir wurscht jetzt. Tu mal konsumieren. So. Getränk. So. Ja, es hat sich jetzt voll rentiert. Was tu ich denn jetzt da? Was soll ich denn jetzt da herum? Kann ich da irgendetwas? Na, aa net. Versteh ich nicht. Wird da herum irgendwo etwas sei? Bin ich doof? Wahrscheinlich. Höchstwahrscheinlich sogar. Ah! Hab ich nicht gesehen. Ja. Ich schwör's dir. Ich hab e Rädel. Und ich werd euch damit verprügeln. Ja, fick dich. Sag bloß, die Scheiße kann aa noch fliegen. Was war jetzt das für e Viech? Ah, geh, fick dich. Ah! Dort zirkt's das Kieferl ausenand. Du Kackvieh. Oh, a Hackl. Ich werd mich einscheißen, aber ich hab a Hackl. Kann ich das aa hernehmen? Oh, ich kann ihm sogar eine überbatteln. Oh, jetzt geht's rund. Kinder, jetzt geht's rund. Ah ja, nachladen. Kann ich bitte nachladen? Wart einmal. Kurz. Nachladen bitte. Achso, hab ich schon. Okay. Dann hätt ich gern wieder die Nahkampfwaffe. Egal. Die ziehen wir ja automatisch, wenn wir F drucken dann. Oh, kannst du mit dem Spaten noch nicht drüber dreschen. Ja, jetzt sind wir beinand. Oh ja, jetzt gibt es Hackel-Action, das schwör ich euch. Oh, da war noch was, da war noch was. Tust du? Ölkandel. So. Es wird mich gleich irgend so ein Grattler anhupfen, ich weiß genau. Ja, da schebert's nämlich schon die ganze Zeit. Sag ich doch. Da kommt der Gratteldoni. Du bleibst da. Schade, einen Schuss vergeudet. Ich wollt eigentlich ressourcensparender umgehen, aber wenn die da schon hinten übereinander gratteln. Na, na. Na, na. So nicht. Ja, ich weiß, das hab ich jetzt schon kapiert, wie die Waffen abfeuert. Ja. Das haben wir schon ausgiebigst getestet. Mann, bist du hässlich. Bitte steh ja nimmer auf. Ich krieg das kaputt. Ich brauche nur etwas, um draufzuschlagen. Ja, komm her, komm her, komm her. Ich hack dich da in deine hässliche Fresse. Achso, ist schon hier, oder was? Na gut, nehmen wir das Rädel wieder. Rädel war auch gut. Ja, sogar Bluttapper. Haha. Also, ihr seid ja schon arg hässlich, ne? Kann ich da einfach so was dagegen schmeißen? Nö. Nö. Ja, ja. Oh, das wird so asozial, ich will da von der Brück weg. Oh. So. Wo bin jetzt ich wieder? Bin ich wieder am Start, oder? Wo bin ich denn? Haben wir Karten? Wahrscheinlich nicht, ne? Oh, da, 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 Affe, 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 Affe. Affe, Affe, Affe. Ah. Da wispert irgendetwas. Ah, da ist ex drin. Ja, da ist ex drin. Oh Gott, nee. Oh. Ich hau dir aufs Maul. Oh, da krüppelt's übereinander, ich hör's doch. Ja. Am Arsch. Ist das ein Soundbug? Ist er das, wo da rumkrüppelt, oder ist da draußen einfach echt grad was los? Oh. Aber die Nahkampfwaffen, die halten ja net lang aus, du. Das ist ja gar nix. Ach so, das is das Ding, wo da so uwerenanner schäbert. Oh. Schun wundert's mi, was da jetzt kimmt. Ah, doch, die sin doch da was. Da schau her. Zwo Plettengrattler, alles klar. Puh, Leit. Sag's eich. Ah. Laufen, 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 laufen. So. Wer spielt denn da Klavier? Ich hab Musik. Oh, Scheiße. Wollt ich net. Entschuldigung. Ja. Munition, jawohl. Ja, schaut doch schun wieder gut aus. So, was hammer denn hier so? Nix. Nix für die Mami dabei. Oh, ich schwör's eich. Ich mag des net. Oh, da is schun wieder oner drin. Oh, ich hör en. Meine Waffe ist kaputt. Wurscht, hammer noch ene. Statue des Betrachters, aha. Magst mer du noch mehr Muni geben? Jawohl, sehr schön, sehr schön. Mehr Muni, mehr gut. Das Blöde is, so viel Muni, wie ich jetzt gekriegt hab, hab ich ja wieder verbraten. Naja. Hilft ja net, hilft ja net. Kennt ich mei Lichtl mal wieder ausmachen? Ah, das is. Für das, dass ich jetzt grad mit Nahkampfwaffen eigentlich zugeworfen worden bin, krieg ich jetzt da wieder fast nix. Mal nochmal zurückrennen. Muss schon ebbs mitnehmen da. Ja, nehmen wir die Schaufel. Die Schaufel schaut gut aus. Nehmen. Die is schon voller Blut. Ja, wahrscheinlich halten se deswegen net so lang, weil se da schon überall drauf einprügelt haben da. So. Was will ich jetzt da schleichen? Möcht dem Lettengrattler ene brennen. So schaut's aus. Wo is er jetzt? Der Lettengrattler. Is das a Molly? Nein, das is doch kein Molly. Drei, vier. Eins, zwei, drei. Hey, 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 Girl. Komm her. Komm raus. Ich bin da doch nicht. Ich hab grad schon gedacht, was soll denn das werden jetzt da? Ah. Naja, schau an. Ah. Schleichen is was für Amateure. Wir spielen auf leicht, wir schleichen net. Ah. hett uns a bös überrascht, der oane Pflanzentoni da. Der hett uns bös erwischt. Oh, es glumpt da net irgendwie leise mache, das is ja furchtbar. Schaut die Wumme aus, ja. 19 Schuss. Ja, werd witzig. Ah, ja. Verdammt, es muss doch einen Weg auf die andere Seite geben. Du warst doch grad auf der anderen Seite. Oder wie meinst du das? Ah, da krüppelt's schon wieder. Geh halt raus jetzt. Zipp. Der nächste Lettenkratzler. Wow! Drecksack. Den hab ich durch das Gras jetzt nicht gesehen. Gut. Hab mir bloß ein bissel gerissen. Hier laufen wir jetzt. Lauf. Klettern, laufen, klettern, klettern, laufen. Ja, ja. Wunderschön. Ja, ja, ja. Okay. Ja, das geht doch schief, das sieh ich von da aus. Da nicht. Speck. Und was jetzt? Was jetzt? Ja, das weiß ich nicht. Fester Stoff. Ja. Allerherzlichsten Glückwunsch. Nicht nach unten schauen, Emily. Ja, was bist du deppert? Ja. Die hat ja net wirklich alle Latten am Zaun, muss ma aa sagen, ne? So, jetzt kommen gleich wieder irgendwelche Arschloch aus dem Busch geschossen. Ja. Oh Gott. Ja, genau. Genau, genau. Oh Gott, na. Mir renne jetzt durch und irgendwas hupft uns dann an und macht uns kaputt. Unangenehm, wieso, oh. Gottes Willen, was bist denn du für ein hässliches Arschloch? Ja, sicherlich. Ah, geh, fuck you. Psst, psst, psst. Psst, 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 psst. Psst, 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 psst. Alles cool. Alles cool, alles cool. Ach, das is bestimmt sei Haus, hä? Ja. Es ist der hasserfüllte Hügel, den Jeremy in seinem Buch erwähnt hat. Nein, das ist kein hasserfüllter Hügel, das ist offensichtlich eine Höhle, wo dieses hässliche Arschloch diniert. Ah ja, da is a Riesenviech im Bayou. Ah ja, da is a Höhle, wahrscheinlich wohnt's da drin. Gehn mer mal eini. Oh, leck mich doch. Boah. Ich hab Gansehaut, ich will nimmer. Oh, ich trau mich net emal trinke, weil ich Schiss hab, dass ich dann verreck dro. Okay, fuck. Jeremy, du hast dein... Ah! Lottie, Alter. Mrs. Marcus? Runter von mir! Was machen Sie hier? Ich suche meinen Onkel. Jeremy ist Ihr Onkel? Würden Sie bitte... Danke. Es heißt Miss Hartwood. Erkennen Sie mich nicht? Ich erkenne Sie, Miss Tabor. Ich habe vorhin Baptiste getroffen. Dann nehme ich an, er hat Jeremy auch nicht gefunden. Wir haben uns aufgeteilt. Kann ich das haben? Ich möchte nach Taroea. Schön, aber nur das. Ich will, dass Jeremy angelockt wird. Ich glaub eher, dass mer grad was anderes anlocken. Bevor es hier reinkommt. Was? Wohin? Los, schnell! Ja, fuck. Gott, verdammt noch mal. Ja, jetzt kannst laut sagen. Kruzifix. Jetzt hab ich wieder den komischen Zimmer. Das Zimmer gefällt mir net, dort passiert nur Scheißdreck. Ah, ich bin wieder in Derceto. Gut, ich bin nervlich am Ende. Und das war dann auch die Folge. Ja. Dann bis zum nächsten Mal. Dann muss ich noch schnell speichern. Aber dann. Aber jetzt, bis zum nächsten Mal. Haha.